Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Tere päevast! Õhtulehe korvpallisaade viies veerandaeg on üllitamas oma järgmist osa. Erandkorras lindistame täna esmaspäeval, ehkki saade ise avaldub teisipäeva hommikul loodetavasti. Täna on stuudios saatejuht Hendri Rull, Õhtulehe ajakirjanik Vill Arike ja ka meie kallis produtsent ja Õhtulehe veebitoimetuse juhataja Martin Šmutov. Esimese teemana võtame kohe, lähme üle ookeani ja korvpalliliigas NBA, siis idakonverentsi liider Cleveland Cavaliers vallandas peatreener Devi Blatti, kelle käe all eelmine hooaeg sõuti finaali, kus jäädi, kui me oli 2-4 jäädi alla Golden State Warriorsile. Sedagi hooaega, kui Blatt vallandati, oldi 30 mängust võidetud 11. Ehk siis võib vist öelda, et täiesti šokk otsus. 30 võitu ja 11 kaotust. Jah, jah. Täiesti šokk, aga teises küljes, kui teada seda, et Clevelandi sisulisele peamenetserile LeBron Jamesile imponeerib tunduvalt rohkem varasem abitreener Tyronn Lue, mitte peatreener David Blatt, siis võis karta, et ühel hetkel selline otsus tuleb. Kuidas teile tundub? No, minu arust ka, et see on ikka ütleme, paras vops oli. Aga eks see oli ka muidugi selge ja teada, et LeBron võib olla Blatti niivõrd siis suure austusega ei suhtunud. Naljaks oleks arvata, et Tyronn Lue natukene paremini suhtuks minu arvates, et seal on pigem see kartus, et LeBron võrdub Cavaliers ja kõik muu, mis seal kaasas on. Lue ikka suhtub ma arvan paremini, sellepärast, et seal on mingite mängijate omavahelised suhted, et see on ju umbes nagu Wade Bosh ja LeBron kokku tulid, et mis otsustati eks olümpia ajal ära ja siis realiseeriti paar hooaega hiljem niimoodi, et see mängijate omavaheline suhtlus on kindlasti väga kõrgel tasemel ja Lue mingi väheks parimaks sõbraks ma lugesin näiteks üldse Kevin Garnett, see on täiesti lampi, et ei ole vist, ma ei tea, üheski meeskondest koos mänginud, üks on eks Lakers, siis teine on Timberwolves, aga ja kõikides muudes, kus juba lapsepõlvest hakkab tulema, mitte nüüd oleks täpselt ühe vanused, aga need kokkupunktipunktid tulevad ja see, kellega sa nagu klikid, sellega sa klikid, et seda teame me kõik enda elust. Et mõne inimesega on hea kokkupuude ja mõnega võid igapäeva koos veeta, aga üle kolme sõna eks ju ei vaheta. Ja mis Platti veel puudutab, siis teda palgati enne seda, kui LeBron James tuli meeskonda ja kui LeBron tuli James tuli meeskonda, siis tal oli sellest meeskonnast juba väga selge arusaam, et mäletavasti ta kirjutas kirja, kus ta tõstis esile teatud nimed ja näiteks üks nime, mida seal ei olnud, oli Andrew Wiggins. Ja kes hiljem siis kohe... Kes oli drafti? Valik ja oleks väga loogiline, et öelda, Andrew ja mina hakkame nüüd tegema siin Clevelandis asju, aga Wigginsi nime ei olnud, olid teised nimed olid seal. Oli Veržao ja kõik teised, kes seal sõbramehed on. Ja ei läinud palju aega mööda, kui oli selge, miks Wiggins seal nimekirjas ei olnud, et Wiggins oli juba siis Minnesotas ja Kevin Love oli Clevelandis. Et tal on, LeBron James oli kindlalt, oli selgelt mingi enda nägemus ja David Blatt seal nägemusest tõenäoliselt ei olnud. Ja nii lihtne see selles mõttes tegelikult ongi. Et ma mõtlesin küll, et tahaks hullult kuidagi kaitsa seda otsust, et ma tean, see on teilate kohe vastu, et ma võiks öelda, et tegelikult otsus oli ikka ju geniaalne või nagu mõistlik. Et ainukene, mis seda nagu argumenti võibolla toetab, on see, et Cleveland läheb nigunii kuni võibolla tänaste kihlpio soovitusteni, ütleme siis finaali välja. Ja küsimus on selles, et kas Blatt on treener, kes suudaks alistada Golden State Warriorsi ja San Antonio Spursi? Kui me mõtleme eelmise hooaja peale, eriti just selle finaalseeri peale, et Clevelandil ju esimeses mängus Kyrie oli, pärast seda see vigastada Kevin Love ei olnud üldse, et samas Warriorsil olid kõik põhimehed, olid terved ja mängisid, et oleks Clevelandil olnud terve seeria vältel nii Kevin Love kui ka Kyrie, siis ma arvan, et see, ütleme, 3-4 näiteks Warriorsi võit või võib-olla isegi Cavsi nagu tiitel ei oleks ka selline nii suur šokk olnud. See on siuke oleks, poleks, moleks. Seda küll. Et me ei tea kunagi, et siin on
mõni kõva teoreetik on rääkinudki juttu, et Matthew Dellavedova oli palju parem Curry hakkija kui Kyrie Irving seda suudaks kunagi olla, eks ju, et noh, tema oleks pidanud oma Curryt kuskil katteta tagant taga ja oleks on rünnakul täitsa toss, eks ju. Et noh, Dellavedovalt keegi ei ootagi, et ta viskaks või midagi sellist, eks, et ta saigi kaitsetegevusega tegeleda. Aga noh, see, ütleme siis see male mäng, mis toimub seal seeriat ajal, kus sul on, eks ju, 7 mängu, see on natuke teine kui see, mis on põhioo ajal. Ja seal võib olla, mitte nüüd ma ütlen, et LeBron James tegi selle otsus, aga võib olla siis seal meeskonnas tunnetati, et platt mängitakse üle ja mängiti üle ka, ütleme, selle Warriorsi seeria ajal, kui Warriors sai aru, kuidas tuleb Clevelandi vastu mängida ja selline vastu kõik ei tulnud. No, ma arvan, et kevad näitab paremini siin, et ka üldiselt NBA peetakse mängijate, mitte treenerite liigaks ja minu mõelest see nüüd kõige õigem siiski ei ole ja ma üldse ei välistaks, kui Clevelandil hakkab pärast sellist otsust hoopis kehvemine minema. Ja, aga kas see, ütleme, et Tyronn Lue, noh, ütleme, sellise tavalisele korvpallisõbrale see nimi ei ütle ikka suurt midagi, ehkki ta on, kui meeks oli vist kahekordne NBA meister Lakersiga. Praegu võiks tegelikult öelda sellepärast, et asja ju loobus korvpallist Allen Iverson ja siis Tyronn Lue on igast tema highlightis sees kui mängija, kellest Allen Iverson üle astub sellest oma legendaarses nii-öelda sellises kõrghetkes. Aga ma mõtlen, et kas see, ütleme, Lue palkamine on selles mõttes üllatav, et oleks oodanud äkki mingit suuremat nime. Ehkki Lue on abitreenerina oli väga hea maine, et ründemängu oli ta õppinud Doc Riversialt, kaitset Tom Fiberovalt, kes on, noh, ütleme, nendes valdkondades siis NBA-s ikkagi väga tunnustatud treenerid. Ja kui mõelda, et noh, kes vabad on, kas või see sama endine Bullsi treener Fiberov on ju, ma ei tea, Jeff Van Gundy tahab, et treeneriks uuesti tulla. No, nime oleks kindlasti suuremat oodanud, et see, et ta on kellegi juures töötanud paar aastat ja saab sellise lepingu, nagu ta sai, see on põhimõtteliselt isegi enda ajaloos praktiliselt enne olematu vist üks selline leping, kus suvaline abitreener ilma mingisuguse peatreeneri oskus, et ta saab nagu mitmeaastase lepingu, see on vist üks kord olnud, et vist Lue sai äkki 3 aastase, üks eelnev, sellel on 2 aastane ja rohkem sellised lepingud ei ole. Et no see näitab, et see otsus tuli ka kuskilt nagu ikkagi mujalt, kus öeldi, et me usaldame seda meest, et väidetavalt Lue ise tahtis alguses olla siis, mis on siis abi peatreeneri KT kohuse täitse, eks ju, aga öeldi, et võta see 3 aastat juba ära ja võttis selle 3 aastat ära, et noh, see ei tule nagu niimoodi lampina. Keegi ei tule ja ütle sulle, et kuule, tule meil siin 10 000 euroga palgaga tööle ja sina räägid, ei ma tegelikult tahaks nagu võibolla rolling contracti kallan, et järelikult keegi survestas. No teema on ka selles, et Lue kindlasti tunneb kogu seda Clevelandi organisatsiooni ja seda, kuidas meeskond mängib, kuidas LeBron mängida tahab, et seal on ilmselt ka need asjalud sees ja noh, siin, mis nüüd abitreeneritesse puutub, siis kindlasti on just nimelt see sama teema minu meelest oluline, et kas nüüd inimene tunneb kogu seda värki, mis toimub või mitte, kui nüüd vaatame siin Golden State Warriorsit, peatreener Steve Kerry siin pool hooaega polnud, aga see toimus, meeskond endiselt võitis abitreeneri käe all. Mitte midagi ei juhtunud, vastu pidi väga hästi läks kõik, nii et noh, see näitab, et pigem võib olla noh, abitreenerit hulgas väga palju selliseid mehi, kes on täiesti võimelised seda peatreeneri rolli vedama ja tänu sellele just, et nad tunnevad kogu seda mängumudelid, mida kuidas klubi mängib. No ma tuletaks meelde muidugi selle Steve Curry näitel, sa ise väidetavalt, ma ütleks, et sina rääkisid seda nii, et Steve Curry osales kuhaks selles protsessis. No. Et ta ei olnud nagu, noh, ta ei olnud vallandatud selles, mõttes ta ei olnud kadunud. Ta ei olnud meeskonna, ta oli vahepeal oli meeskonna juures teemal, aga ütleme, kui kodumängudel poole ajal ta käis ikkagi juttu rääkimas ja treeningutel oli ka. Ja tõenäoliselt andis seda infot kõik kogu edasi, mida ta nägi, et nad isegi ka välisreisid, et see ei ole nagu, noh, need ei ole nagu võrreldavad situatsioonid selles mõttes, et no, Lue peab olema ikkagi nüüd number 1, niimoodi, et endis number 1 ei ole kuskil, eks ju? Seda küll, aga no, laias lahtus ikkagi mängud ajal pidi Luke Walton võtma kõik need otsused vastused väljaku ääres, nii et seal ei olnud, ma arvan,
mingit kõrvaklapi sidet Kerriga sugugi olemas või ? No seal on ikkagi ka, no ikkagi ma väidan, et seal on ikkagi rotatsioonid on paigas, et sa võid need natukene, eks ju, teatud piirides nihutada, aga need piirid on sul ikkagi peatrenner ka ette annud. Et ma ei usu, et Volt on olnud väga tore mees ja mul on väga kahju, et need tema võidud ei näe talle kirja, vaid läksid kõik Steve Currile kirja, mis on ka nagu natukene NBA absurd. Ja aga no võunad, sa pead vähemalt selle All-Star mängule eks ju koos nagu juhendada meeskonda. Et, aga noh, point ongi nagu ikka selles, et reeglistik oli nagu paigas, et tema on no, seda reeglistiku ümber kuidagi no, tegema ei hakkanud, et oo, ma nüüd teen mingi paar enda play'd niimoodi, et mis nagu Steph Curry võiks nagu teha, et no seda nagu tõenäoliselt ei ole. Aga noh, Lou peab tooma mingisuguse enda filosoofia ikkagi, et ta ei saa öelda, et noh, teeme nüüd seda, no mis ta tegelikult ütles, et noh, teeme kõike natukene paremini, et noh, see kõlab väga hästi, aga noh, sa pead midagi ikkagi lauale tooma. Noh, üks asja, mida ta väitis, kui halus, et ta toob siukse pikema rotatsiooni, et noh, kasutab 10 meest 8 asemel. No esimene poolek, jah, tõesti viimane, esimene mäng kohe seda tegi, jah, ja jäi mingi 30 punktiga kaotusseisu või noh, või oli 20, eks ju. Teisel poolel mängis juba 8 meest, eks ju. Et noh, sa võid jutustada, no. Aga sul on vaja see nagu lõpuks ka nagu reaalselt ära teha, eks ju, kui sa oled see number 1 ja sul ei ole seda teist number 1 kuskil haiguslehel lihtsalt. Ja nagu siin endiselt juba alguses jutt oli, et kas nüüd Tyron Lue või LeBron James, kui ma käekirja järgi kogu see asi käib seal. No, mida teha üldse sellest aitest, et mida ütles siis Cavaliersi GM ja Eesti keeles siis tegevjuht äkki, on see õige sõna. Ja David Griffin, et selle otsuse tegemisel, et Platt valandatakse, LeBroniga ei konsulteeritud. No see on laus vale, olema ausalt. Ei ole loogiline, et tipp, no, vahet ei ole, milline klubi konsulteerib sellise, ei konsulteeri sellise asja juures, ei küsi arvamust oma staar mängelt. Ei, no see võib olla, mina väidan, et see on tõenäoliselt täiesti korrektne vastus, aga... Olnud vaja küsida midagi Jamesi kestest, et see vastus oli teada juba. Jah, või siis suhelda agendiga, et noh, et seda ei peagi suhtlema, eks ju LeBron Jamesiga, et ei pea isegi ütlema LeBron Jamesile, et kuule, James on lahti, tõenäoliselt lihtsalt agendile öeldi, et kuule, meil on plaan, et me laseme lahti või noh, ütleme Jamesile edasi. LeBron istus kodus, lasi šampapudeli kohe õhku ja... Noh, põhimõtteliselt, jah, et noh, selles mõttes, et ma selle lause kallale noriks, et noh, see on selline juriidselt korrektne lause, mis tõenäoliselt vastab tõele, kui seda on niimoodi otsa sinna vaadata, aga noh, seal on nii palju nüansse juures, et noh, võibolla on 2 aastat on vihjanud, eks ju, et Platt võiks minna, ta Lue on siin kõige parem treener üldse, no see ei peagi väga nagu siin arutlema, et kui tuleb, et peame koos olema. Ja aga ESPN-i suur NBA spetsialist Adrian Wojnarowski andis mõista, et kogu otsuse taga on siiski LeBron James lõpuks, nii et... No, aga tema ei ole ESPN-is, tema on Yahoo'st muidu number 1 ja number 2, et ta on kõige suuremist LeBroni vastane ka. Nagu, tema need LeBroni kirjad ikka tuleb vaadata nagu natuke skepsisega, kuigi super nagu uudiste breik ja ta on ja selle uudise breikis ka tema või ta esimesena nagu välja. No. Kas üldse korvpalli ajaloost, mitte võibolla ainult NBA-st, aga võibolla ka siin Euroopa või Eesti mängust, on meenub selline mängija, kellel on mõne klubi juures no, väidetavalt nii suur roll. Et no, nii suur võim selle üle, mida ütleme, treeneripingil tehakse, oli ka, kui suvel Tristan Thompsoniga lepingut pikendati, siis oli ju vist LeBron see, kes nõudis, et tema ka pikendatakse. Eks? Ja lõpuks anti no, natukene loll leping minu arvates, et natukene liiga suur raha eest, et ei ole väärt seda päris. No, nii täpselt ei mäleta neid asju, aga ma kujutan ette, et ka... Michael Jordan ka ikkagi, ma arvan, et tema arvamus küsiti päris palju, enne kui siin ühe või teise treeneriga lepingud tehti, sellepärast, et lõpuks ikkagi oli niimoodi, et Jordan ja Bill Jackson oli see duo, mis need võidud koju tõi. Ma arvan, et see ikka võib laiendada enam-vähem nagu kõigile, ütleme ikkagi nagu tip mängijatele, et no mitte midagi ei toimu tõenäoliselt Lakersis ilma, et Kobe Bryanti juurest tuldaks läbi, tõenäoliselt ei juhtu midagi praegu Oklahoma City Thunderis ilma, et räägitaks no, Westbrooki ja Durantiga enne, et no see on nagu loogiline, et no see ikkagi kaasad, aga küsimus on nagu selles kaasamise siis nagu sügavuses või selles nagu keskeda kaasa. Sellist olukorda ei saa ju olla, et mängija ütleb, et treener peab minema, muidu hakkab mina jonnima ja noh. No, Orlando Magic, Dwight Howard ja Stan Van Gundy oli täpselt selline olukord, kus väidetavalt Howard olad läinud omaniki juurde öelnud, et Stan peab minema ja samal päeval oli siis pressikonverents, kus siis Stan seda ütles, et Howard on minu koht sõikust asja öelnud ja
nagu imeväel ilmus just Ahvartina välja, võttis talt ümber kinni ja kallistas, et mis sa siin lobised siin reporteritega. Ja siis Sven väga peenelt, et sa võid nüüd jätkata, ise läks minema. Pani mehe mõnusat ja tule alla niimoodi. Aga noh, see on näide minu arust see, et kus see nagu toimib täpselt niimoodi, eks ju. Noh, ega väga hästi välja ei tulnud nagu kellegi jaoks. No, Sven jaoks nii muidugi tuli, et Roodiga läheb tal väga hästi. Aga no nii näitan tõenäoliselt veel, et kui täpselt niimoodi hakata nüüd taga otsima. Et ega ma ei maksa unustada seda, et kui LeBron James oli Miami's, niin see tahtis ka Erik Spoelstra välja vahetamist. Ja, aga noh, Clevelandi ja Miami organisatsioonide vahe on lihtsalt see, et ühel organisatsioonil on Pat Riley ja teisel organisatsioonil ei ole. No. Mm. Ja Pat Riley ütles, et selle tõenäoliselt oli kõik Bosch, LeBron ja noh, kõige rohkem kahjuks ka tõenäoliselt Wade, ja, mis on nagu, aga noh, seal tuli nagu öeldakse, et Riley pani haamriga. Ütles, et need asjad niimoodi ei käi ja Spoelstra jätkab. No, lõpptulemus võib öelda oli enam-vähem adekvaatselt hea. Kolm sõrmust. Kaks sõrmust, neli finaali. Ja. Pole paha. Ja, et, lõpuks on ikka nii, et mängijate kätte ei saa kogu seda jama jätta. Et peab ikka keegi natukene kõrgemalt olema see, kes võtab ja kamandab. Et, kui siin Euroopat vaadata, siis siin väga ei olegi ju üldse. Sellist olukorda tekinud, kus keegi mängi hakkaks ette ütlema, et kes siin treener peab olema või niimoodi. No. See oli Kobradovit 13 aastat Panathinaikoses, ükski mängija ei kangutanud ära teda sealt. No, eks Obradovic on võib-olla Euroopa Pat Riley, et seda meest on... No, absoluutselt, ja see näitabki, et ikkagi nii nagu siin see Miami Pat Riley näide oli, et peavaksi sellised Pat Rileid olema organisatsioonis, kes ütlevad, et asi on niimoodi ja et mängija pangu oma suurt lukku ja tehk oma tööd. No, see on muidugi ka see, et ma julgeks öelda, et Euroopas ei ole ka muidugi ühtegi sellist mängijat nagu LeBron James. Või kunagi Michael Jordan või Magic Johnson või noh, kaliibri vahe on natuke teine. Trasen Petrovic näiteks. Euroopa, no, ütleme, Euroopa mõistes sellise kaliibriga mehi on siin kogu aeg. Millise kaliibriga? Nagu no, sama kaliibriga nagu need mehed NBA's on siin Euroopas samamoodi. No. Vassilis Panulis olümpiaakoses näiteks. No, sa kirjadad nagu natukene sellest jalgpalli viiendat liigat, kus iga mees on treener. No, selles mõttes, et sa ei saa nagu öelda, et siin on samasugused mehed, aga noh, tasemelt ja raha sisse toomiselt kõigelt muult ei ole nagu samasugused mehed. Et nad on ikkagi nagu nõrgemad mehed. Ei, no ma arvan, et Ville ei mõelnud niivõrd täpselt võib-olla mänguoskused, aga mõtlen seda. Ma mõtlen seda just Ameerika konteksti võrrelduna selle Euroopa kontekstiga. Ja ütleme sellist nagu staari staatust või staari staatust. Siin Euroopas on piisavalt mehi, kes on ka siin Euroopas suured staarid. Nii nagu Jassik Jäävitsus omal ajal. No, ühed, aga selles ongi, et üks on Euroopas suur staar, teine on maailmas suur staar. No, see on ikkagi astronoomiline vahe nagu sellel. Et no, ma olen sellega nagu nõus, et näiteks sa võid võrrelda Euroopat ülikoolidega ja seal on tegelikult samasugune tasakaal, et peatreener on ülikoolis kõik. Et see on nagu umbes, no mitte, et nüüd taset saab võrrelda, aga nagu loogika on nagu sama. Et noh, sa ei saa võrrelda nagu number ühte, nagu number kahegi öelda, et no, number kaks on peaaegu nagu number üks, kui sa nagu sirgeks tõmmatena, et ei ole niimoodi. No, ma ei tea, ma arvan, et ikkagi selles ei ole küsimus, kas siin nüüd siin mingi taseme astronoomiline vahe on või mitte, et ma tuletan meelde, et siin Spanulis ja Diamantidised on ka korraldanud USA koondise vastu võite Kreeka koondise ridades. Toomes nagu maa lähed, see on umbes see jutt, kui nüüd sa läheks, küsiksid Andres sõbralt, et kuule, kas Rakverest saab midagi sellist juhtud nagu Clevelandis ja ütleks sulle, ei saa. No, see ei tähenda, et Rakveres on nüüd sellised staarid. Ju, no. Et, no, see ei ole nagu võrreldav. No, ütleme näiteks, et kui Kristo Kangur läheb karjääri juhtumise lõpetama Pärnusse, siis kindlasti tema sõnal on seal väga suur kaal, hakkab olema. Noh. Siin on küsimus ongi kontekstis. Kristjan Kangur tõenäoliselt on Eesti liiga kontekstis kõvem mängumees kui enamik treenereid. Nii nagu samamoodi on seal... Võimu mõttes just, mitte... Just nimelt võimu mõttes, jah. Ütleme selle mõttes, et kus nad on, et kus ta on ära käinud. Noh, tema on seal Euroliigas ära käinud, kus Eesti treenerid ei ole käinud, eks? Noh, Priitvene abitreenerin oli, eks? No. Aga see on ka sellise vaese mehe täide võib-olla natuke. Nii, et siin kõik on siiski minu meelest vaja konteksti panna ja noh... Noh, siis võib-olla sa peaksid see konteksti võtma seda, kus keegi on ära käinud, siis noh, teie plätt ei ole kaks korda NBA meistriks tulnud. No. Ta ei ole ühtegi. Ma mõtlengi seda, et... Ja, aga LeBron James on. Samas LeBron James ei saa samas haukuda Pat Rileyga.
eks ju , kes on tulnud enda meistriks ja siis LeBron James ei olnud . Seda ma tahangi rääkida sulle , seda ma tahangi rääkida , sa siin paned siin natukene need asjad nii-öelda mängijate taseme järgi , aga ma võtsin natukene teise mõtte kohe . mul on kahju , et me siin videopilti toota ei saa , et muidu see oleks päris vahva näha , kuidas Ville siin kätega vehib ja Martin ka natukene . aga tundub , et ideel on jumet , nii et siia tuleks ka videokaamera no, järgmisel kordadel korraldada . Vaatame , aga räägite natukene ka sellest , et üks põhjus , miks Blatt minema saadeti , oli võib-olla see , et nende arvates või noh , siis ütleme klubijuhtide arvates tema selle materjaliga , mis Cavaliersis praegu on , ei oleks suutnud üle mängida ei Spursi ega Warriorsit , keda siis peetakse praegu , eks ju , ütleme top kaks meeskondadeks vahet elamise järjekorras no, . Kas see materjal on siis võrdne , et uue treeneriga tegelikult võib mitte ainult vastu hakata , aga ka ütleme sellist kuni seitsmemängulist seeriat võita või on see materjal ikka selline , et vahet ei ole põhimõtteliselt , milline treener sul seal eesotsas on , Spurs ja Warriors on ikka lõppude lõpuks paremad . no ma tahakski seda küsida , et kas nüüd see materjal on siin Cavaliersi juhtide , vabandust , LeBron Jamesi meelest selline , et kellega on üldse võimalik neid Warriorsid ja Spursi võita ? No, ma arvan , et on küll . seda näitas juba tegelikult väga hästi ka see kevadine finaalseeriana , et kaks mängu , eks ju , saadi kätte ilma kahe noh , põhimeheta ikkagist , eks ju . et kindlasti ei ole see võimatu ja kui mõeldagi tänavuste mängude peale , siis kas Warriorsiga vist on kohtutud kaks korda , Spursiga ühe korra , kõik mängud on küll kaotatud , üks mäng Warriorsile , eks ju , 34 või mis no, iganes punktiga , aga teised Spursi vastu vist kaotati 6 ja Warriorsile 8 esimeses mängus . et selles mõttes see näitab , et ega see noh , see vahe ei ole suur ja noh , see on ikkagist põhijooja mäng , eks ju , et noh , selle nagu sellised kaotused võib ikkagist andeks anda , minu arvates . no ma ütlen taas , et ka Milwaukee Bucks on nagu Warriorsid võitnud põhijooja mängus , et ja ühe korra mänginud kas lisaajani või väga lähedale sellele , et põhiaeg on põhiaeg , et korralik malemäng ja nagu õige duell tuleb ikkagi play-off'is , kus meeskondadeks saab nagu normaalselt valmistuda ja see on teine muusika  sellele ei vaidle vast keegi vastu , aga kui Blatti personaalküsimuse juurde tulla , et kas ta on nende noh , ütleme pooleteist hooaega , mis ta siis Cavaliersis oli , kas ta on välja teeninud uue võimaluse NBA-s või tuleb ta saba jalge pidi vahel Euroopasse tagasi ? minu meelest on teeninud , sellepärast et kui sa esimest hooaega NBA-s oled ja viid meeskonna finaali ja seal ilma kahe põhimeheta kaks võitu kätte saad , et ka numbrite järgi see ei ole paha tulemus . mina arvan , et võimaluse saab , ma usun , et Netsi venelastest oma venelasest omanik ja venelastest siis nii-öelda kaaskond jah , vaatab kindlasti tema poole , kui mitte ei ole juba helistanud , kas ta on seda väärt , seda on nagu keeruline öelda . just seetõttu , et nad , kui sul on meeskonnas ikkagi nagu Kevin Love , LeBron James ja Kyrie Irving , siis noh , pluss veel ütleme see toetuskaader , mis ja, ei ole ütled, ka nagu meie kolmekesi suudaksime selle meeskonna finaali viia , aga nagu kui lihtsalt öelda , et mehed pange , no ega seal väga palju hullemat tulemust ei tule , et eks näis . et aga võimalus on , ma usun , ta kindlasti saab . no ma tuletaks meelde , et Euroliigat ta suutis võiduni viia meeskonna , keda sugugi suurte soosikute sekka kellele ei antud isegi võimalust tegelikult , eks ju . jah , kellele ei nähtud seda päris esikoha võimalust tõesti , nii et Tel Aviv Maccabi vahetult enne seda , kui ta Clevelandi siirdus , nii et mees on näidanud ja sama teema oli ka ju Venemaa koondistega , kes nagu ei mitu aastat enne ega pärast David Blatti ei ole midagi enam korda saatnud , aga Blatti ajastul ühel EM-il tuli Euroopa meistriks ja võitis olümpiamängude medali , nii et ei no nagu keegi ütles , tegemist on ikkagi nagu kuulsuste halli treeneriga tõenäoliselt no. et aga no eks näis , järgmine klubi näitab no. , kui tuleb niisugune kehvem kooslus , keda tuleb juhtida . ja ka NBA-st jätkates siis täna öösel ehk siis Eesti aja järgi oli see nüüd teisipäeva vara hommikul kell 5:30 , kui Martin võib-olla ärkab ja otsustab mängu vaadata , noogutab , ärkab , on siis , ma arvan , et ei ütle valesti , kui et selle põhijooaja seni kõige oodatum mäng , kui siis kohtuvad San Antonio Spurs ja Golden State Warriors , kaks klubi , kelle hoog noh , öelda fantastiline on veel natukene vähe , et aga aja kokkuhoiu mõttes , kes võidab ? raske öelda . ei , aga ütle .
ma isegi ei tea, kus see mäng toimub. Ma arvan, Warriors võidab, sest tank on näiteks mäng on Oaklandis. Jah, noh, ma pakun, et Warriors võidab, kuigi ütleme niimoodi, et Henry rulli natukene närve ajada, siis oleks väga kasulik minu jaoks Spursi võit, et kihtvedu, meie kahe kihtvedu, kes tuleb hooajal nagu kes võidab põhijooajal kõige rohkem mängija. Muutuks, no juba nii pinna võimpingelise. Ja siis oleks üks võitust vahet, üks mäng vahet, jah. Ja praegu on siin Warriorsil 4 kaotust, Spursil 6, nii et siis oleks juba tõepoolest ühel 5 ja teisel 6 ja siis oleks järjest pingelisemaks teie vahel siin. No, mina ennustan Warriorsi võitvõiga tees. Loodame, hoiame pöldet pihus. Nii, aga sul täna Warriorsi särki millegi pärast sellas ei ole, nii et sellu tuleb hoopis Spursi võitu ennustada. No, aga ma ei teanud, et podcast on. Oleks teanud, see oleks pannud ka. Võidu nimel ikkagist. Omikro oleks ikka vaadab mängu natukene. Nii, aga läheme edasi. Kolmas poole. Viies veerandaja kappub rõõmsalt edasi ning oli see, kas see nädal alguses või tähendab, mis nädal alguses, see oli pühapäeval, kui tuli vist see uudis, et Eesti korvpallikoondis kohtub siis enne EM-valikturniiri suvel Saksamaaga. Suure korvpalliriigiga, Dirk Nowitzki, Dennis Schröder, kes kõik seal veel mängivad. Et küsimus selline teile, et kas see näitab lõpuks, et meid arvestatakse kui nii-öelda Euroopa tasemel korvpalliriigina, et kui on sellised valikturniirid või EKS VM aasta enne EM, kui me saime ka näiteks Horvaatia ja kaks korda Venema vastu mängida, et meid võetakse ikkagist ütleme niimoodi tõsiselt ja et Eesti koondis ei pea, ütleme, sparringu partnerid täna nõustuma ainult selliste taanide ja selliste riikidega. No kindlasti. Ja ühest küljest on muidugi see, et suured ka aegajalt otsivad niisugused väiksemaid, kellega mängida. Ja teiselt poolt Eesti mängis ju enne eelmise aasta finaalturniiri ka piisavalt nimekate meeskondadega, nagu näiteks oli Itaalia vastu, Horvaatia vastu, kes seal kõik ikkagi esikümnesse jõudsid EM-il lõpuks, nii et Läti vastu ka, Läti jõudis ka topkinnesse. Nii et neid praegu niipea, kui sa sinna finaalturniirile pääsed, et siis kui tõesti vahepeal seal B-divisionis olime ja nii edasi, siis oli selge, et siis see maine langes, aga praegu niipea, kui sa pääsed finaalturniirile, siis automaatselt kindlasti võetakse sind tõsisemalt, nii et eks siin ole mitmed asjaolud just, mis siin sakslastel selle Eestiga mängu kasuks otsustasid. Aga teispidi on ka see, et kuivõrd 8. augustil jääb valiksarja alguseni veel üle 3 nädala aega, siis ega seal ei olegi nüüd niivõrd tähtis, kas sa mängid nüüd seal kindlasti mõne tugevamaga või mõne nõrgemaga, et olulisem on siiski minu mõelest see, et kellega sa nüüd mängid need viimased kontrollmängud just. Ja viimaseks peaks Eestil jääma see kodune neljarahvuse turniir. 26-28 august on planeeritavad ajal. Seal kandis, nii et see on huvitav näha, et milline koostöös sinna kokku saadakse. Kes oleks teie, ütleme, selline märgunelm? Kas Euroopast või maailmast, kes kelle vastu Eesti võiks, ütleme, sõprusmängus rammu katsuda? No muidugi USA-ga pole tükk aega mängitud enam. Mis siis juhtuks? Ütleme, kui tuleks USA täiskoosseisus, kes läheb, ütleme, Rio Olympiale? Tulevad seal Lebronid, Kevin Durantid, Steph Curryd. Selle turniiri... See on porno. Selle turniiri ajaks on muidugi Rio Olympia peetud juba. No ma lihtsalt tõin näite, et lihtsalt sõprusmäng vahet. Aga jah, kahtlemata, me oleme siin erinevate võistlustel näinud, mis toimub. Kas või 2014 maailmameistrivõistlustel viimati, kui MMLgi ju mängis tegelikult neid Eestiga sarnase klassiga meeskondi. Kui me mäletame, me ise käisime enne MM-i just mängimas Senegali ja Argentiinaga, eks, et... Eestiga sarnaseid meeskondi nagu Argentiina, kulke mehed. Ootake, pange lindustus. Martin, ma räägin praegu Senegalist, mitte Argentiinast, seal lihtsalt oli Argentiinaga meie vastast tulgas, mis ma nüüd ei taha öelda, et Eesti on Argentiinaga sarnase klassiga. No, tuli praegu niimoodi välja, jah. Senegali me korra võitsime, korra kaotasime, Egiptust võitsime, ei olnud probleemi.
No, samas Egiptus Senegal ei ole ka, ütleme sellised. No ma ütlen, aga nad mängisid MM-il, eks ole, nii et... Oleks Eesti Aafrikas, mängiksime meie ka MM-il. Ja täpselt nii see ongi ja saaksime uuesti avastu mängida seal ja noh, tulemused tuleks umbes samasugused nagu Aafrika meeskondadel seal MM-il uuesti avastu, nii et noh, ma tahtsingi siia nii välja jõuda, kui sa küsisid, et mis siin Eestit oodata võib, eks ole, nii et... Ei, no ärge mitte kunnusta, et Eest on korregi ka Prantsusmaad võitnud, et noh... Ja aastal 2001 oli teist. Et üllatused ikka võivad tulla. Prantsusmaad vaikas see erbiat ja lähme edasi võibolla. Aga Ville, see, et Eesti... Aga kui nüüd märjast unenast rääkida, siis ma arvan, et mitte niivõrd märg unenagu, et... Jõuame pornoni. Ei jõua. Et märg unenagu on natukene vale sõna sellepärast, et noh, kontrollmäng on kontrollmäng ikkagi, et... Et minu jaoks oleks huvitav see, kui Soomega ükskord saaks mängida. Et pärast seda, kui nüüd Soome tõusma hakkas ja on olnud seal Euroopa tugeval keskmisel tasemel, me ei ole isegi kontrollmänge nendega üldse pidanud. Viimane jääb minu meelest isegi kuskil aastasse 2003 või kus sinna kanti, ma mäletagi kindlasti seda, kui Tamperes nüüd ühel turniiril siis veel Heino Endeni ajastul mängiti oma vahel. Aga ei loos ei ole meid kokku viinud ja mingil põhjusel ka pole need kaks riiki kippunud oma vahel kontrollmänge pidama, nii et mina ootaks küll, jah, soomlasi siia neile rahvuse turniirile ja siis kindlasti veel mõnda, keda tugevat ja keegi võiks ka selline veidi nõrgem olla, et niimoodi kelle vastu igal juhul võid kätte saada. Viimane mäng peaks nende vastu olema, just, et hea toonuse pealt just, minna. Saad sellise hea toonusega, minna 31. augusti Valgevene vastu, nii et noh. Mina tahaks küll näha hispaanlasi, ütleme selline Hispaania armaada, kus ütleme vendade Gasolide ja Sergio Lullide ja Rudy Fernandestega, et see oleks kahtlemata vägev vaatepilt, tulemus arvatavasti sarnaneks võib-olla Eesti versus USA mängule muidugi. Ja sa truppasid üle, et ma tahtsin öelda nagu Saksamaa, aga no muidugi Saksamaa on nüüd, ilma Dirk Nowitzkita, kes ütles, et ta loobub koondise karjäärist, et koos temaga oleks see küll nagu suht suurepärane, see on, võib olla enam vähem kõige sümpaatsem mäng ja minu elu ajal enam vähem. Jah, tuletan meelde, et 2001 EM-il pani Novitski meile 33 silma kotti nii nagu ise tahtis, nii et jah, on tema vastu mängimisest mälestused ja mitte kõige meeldivamad olemas. Aga Ville, kui Eesti versus Saksamaast juba natukene võib-olla rääkisime, siis väike retronurk äkki sellega seoses. Just, oli jut sellest, kuidas Novitski meie vastu mängis, aga siis kui veel Novitski liiganoor oli aastal 1993 ja tegemist oli aastaga, millal Saksamaa tuli ka ilma Novitskita mängides Euroopa meistriks, kuid EM-finaalturniiri esimeses mängus kohtus Saksamaa kodus Berliinis just nimelt Eestiga ja see mäng läks tõepoolest Eesti korvpalli kullafondi, kui poole võitsime 49-44 ja mängu 113-103. Kui nüüd neid numbreid natukene vaadata, siis teisel poole viskasime 64 punkti. Ja kui ma õigesti mäletan, siis teise poole ja Eesti visketabavuse protsent oli ligi 80. Nii et noh, see oli tõesti selline mäng. Mis on ulmeline? Et õnnestus koma silmaga näha ja noh, see oli tõepoolest ulme, mis seal toimus. Saksamaad juhendas tolle EM-il kuulus Svetislav Pesic, kes tänagi treenerina tegev on Müncheni Bayernis ja no, tol mehel ei olnud saa mitte midagi muud teha, kui ainult käsi laiutada ja lihtsalt Kuusma ja kompani pani kõik, mis teile läks ja sisse läks. Kõik läks sisse ja loomulikult kõivõrd siis oli tegemist Euroopa meistrivõistluste esimese mänguga ja üldse Eesti naadmisega EM-ile pärast rohkem kui pool sajandit kestnud pausi, siis loomulikult oli ka huvi meie meeskonna vastu automaatselt väga kõrge. Kõik hakkasid uurima, et kes me oleme, kust me tuleme ja mis mehed need sellised on, kes siin saksaste vastu 113 punkti panevad. Ja, noh, ma mäletan seal erinevate ajalehtede väljalõikeid oli Berliini spordihallis järgmine päev pressiruumis päris palju ja eks seal Kuusma sai ka oma blondi peaga seotud hüüd nimesid päris mitu tükki, et saksa keelt ma küll õppinud ei ole, aga nii palju sellest aru saada oli. Millest?
või tähendab, et mis nimetustega kutsuti siis? No, blond eestlane ja noh, kõik muu selline, mis seal olla sai, et mitte midagi ebaviisakat või noh, sellise nii-öelda tunnustavas plaanis. Asso muuses veel võib lisada. Jah, et Jaak Saluvets oli ka muidugi muhe kuju, siis Eesti toonane peatreener, kui ta pärast Saksamaaga peetud mängu ütles pressikonverentsil, et oht selline meie visketabavus on normaalne nähtus. Ma võin seda ka edaspidi näidata. Oleks see praegu ka vaid niimoodi selline visketabavus? Jah. Nii, aga minnes ja jäädes siia Balti ütleme, regiooni, et kolmapäeval, kui me eksi peetakse korvpalli Balti liigas, siis viimased mängud ja selguvad siis need meeskonnad, kes edasi pääsevad alagrupist. Muidugi nali on siin sellest, et kahe alagrupi peale mängivad kokku 14 meeskonda. Ja paremal juhul võivad kõik edasi saada. Just, ja päris kõige suurem šants on see, et 14-13 lähevad edasi ja üks õnnetu jääb siis välja. Et selline liiga süsteem, et see on ikka paras totrus. Ja sõnaga jah, ega siin midagi teha ei ole, kui nüüd on selline liiga, kus kõik alustavad meeskonna võivad jõuda play-offi, siis ütleme välja, et see ei ole meie mõelest normaalne. Ja kui Balti liiga tahab tõsine liiga olla, siis ma küll arvan, et järgmiseks soojaks võiks midagi paremat välja mõelda. Et, olgu, kui sa ei taha, et näiteks 8 meeskonda ainult play-offi pääseks, ütleme, siin on muidugi jah raskus selles, et süsteemi on juba sisse kodeeritud asi, et kuni 5 play-offi meeskonda võib tulla väljaspoolt, ehk neid, kes mängivad eurosarjades, näiteks mängivad eurosarja ja kes alagrupi üldse ei mängi. Et need, kes nüüd eurosarjas play-offi ei pääse, need liituvad Balti liiga play-offiga, sellest kogu see point on, miks ei ole veel teada, kui palju neid klubisid siis saab sinna play-offi. Aga annab kas või teha niimoodi, et sa mängid mitte 16, vaid näiteks 12 meeskonna play-offi, et natukenegi oleks seda põhiturniiri konkurentsi juures, et praegu tõepoolest siin nagu põhiturniiril pole mingit mõtet absoluutselt. Palju neid meeskonda nüüd sinna play-offi saab üldse kokku? 16. Kes nad kolm on siis? Sealt võivad, see oli jah, 5 siis Läti, Leedu ja üks Eesti klubi, kes siis mängivad kas Eurochallenge'it? Ei, nad on kõik, et viba Euroopa kappe. Ei, no mina saan ju, Kalev Rock on juba 2, et ei, Kalev ei mängi üldse. Ei mängi üldse. Ei, Martin. Tartu Rock tuleb nüüd siin eurosarjast play-off ei pääse, tuleb Balti liiga play-offi mängima, kuid seal Ventspils, Sjaul jäi Pienas Vaikstes ja kes see veel Leedu klubi oli? Ta ei oska peast olla. Ega tas need oli seal? Ühesõnaga, tahtsin just kaitsta seda süsteemi. Võrreda näiteks enne räägitud ka Ameerika ülikooli süsteemiga, kus tegelikult on ju tegut March Madness, eks ju märtsi nagu hullumaja või kuidas seda siis nagu tõlkida. Sellises kontseptsioonis oleks see tegelikult väga tore, et ma ei tea, 32 meeskonda alustavad üle 4 riigi või nagu Soome aga võtta appi ja siis selgub eks ju meister, et see oleks ju täitsa nagu jälgitav niimoodi igapäeva mängud või seda võiks vaadata, aga jah, nüüd mingid parimad ei mängi ja see on jälle riigi meister, ma olen kohe käega. ei. Väike vabandus, kui siis minu seisukohalt on ikka põhiturniir ja play-off, see tähendab seda, et see põhiturniiril peab olema mingi selline konkurents, et sellel mängudel on mõtet, et paremad saavad play-offi, nõrgemad ei saa. Kui palju NBA's on? Laias lahtus pooled saavad play-offi. Aga vormelis jällegi on ajasõidud, eks ju, ja siis ikkagi kõik lähevad, aga saad nagu paremalt positsioonilt alustada, enam-vähem sama, et ikkagi kõige tugevam, see on nagu kõige kehvemam. Kui sa ikka kusagilt sealt 15. või 20. kohalt alustadega, siis normaalse sõidukorral sul ei ole, sealt enam santsi esikolmikus see tõusta. Kui sa liuvis emelt on, võtame suusa hüpped siis. Kas ei ole mitte nii, et mis on see kolme või nelja mäe turneer on ju need nii-öelda paaris hüpped või? Jah. See on enam-vähem sama asi, eks ju, sa võid teha väga ja
nagu põhiooja ehk väga hea esimese hüppe või väga halva põhiooja ehk esimese hüppe ja siis lähed ju duelli nii-öelda, et ikkagi sa mingisuguse koha saad, et sa ei saa päris öelda nii, et selle põhiooajale mingisugust nagu väärtust, sellise play-off nagu paigutuses osas, noh, väärtus on seal ikka olemas ju, et noh, sa saad ju võrdlemisi kehva vastase, noh, eeldatavasti, see on see väärtus. Seda küll, jah, aga noh, no, ma ei arva, et neid võrdlemisi kehvi vastaseid üldse tuleks play-offi lasta. NBA see praegu ju Philadelphia ja Los Angeles Lakers ei lähe play-offi. No sama absurdne on väita, kuna kolm meeskonda seal üldse pole üldse tiitli võidavad, et noh, ärme üldse üle, ma ei tea, nelja lase sinna play-offi. No. Pooled meeskonnad on okei minu meelest. Okei, olen nõus. 30-16, VTB liigas 16-8, siin Euroopa suhtes liigades ka on siin. Enam-vähem pool. Jah, enam-vähem pool, kus sul on 16 või 18 meeskonda, seal meetri liigas 8 tükki läheb play-offi lõpuks, et noh, see enam-vähem pool on nagu näidanud, et see on selline adekvaatne, kus ikkagi ütleme tõepoolest nõrgemate meeskondade viimased voolud muutuvad mõtetuks, aga veel need, kes on ütleme keskmikud seal kusagil 12-13 koht, endel säilib ikkagi praktiliselt lõpuni veel see väga sageli see lootus jõuda play-offi, nii et sellest plaanist nagu on põhihooajal ka ikkagi paljudel meeskondadel või ütleme enamikul meeskondadel see sportlik pinge peal. Kuidas Eesti liigaga on? Mitu meeskondi saab Eesti liiga teha play-offi? 6. 9. Ei, avandus 8. Aga varem oli 6, nüüd on 9. Kas samad inimesed mõtlesid välja siis selle Balti liiga süsteemi? Nad võisid seal mõttetalgutel olla, ütleme niimoodi. Jah, nad mõttetalgutel kindlasti nad osalesid. Nii et ei siin oli jah muidugi 6 oli vahepeal jah ütleme nii et kui 7-8 ka lisatakse juurde selleks et Kalev ja Rock päris ilma mängud et ta ei jääks. Ja viies veerand aeg kappab edasi panustamise juurde. Ville, mis on sinu kaks soovitust korvpalli Euroliigast? Euroliigas tulevad sel nädalal väga huvitavad mängud jälle. Nagu alati ning selles kuulsast surmagrupis siis lähevad omavahel vastamisi Madridi Real Pireus Olympiakos, ehk meeskonnad, kes on siin viimase 4 aasta jooksul enamiku trofeede lauast puhtaks tõinud ja see mäng peetakse Madridis, koefitsiendid on laias lahtus 1,3-1,35 Realile, 3,5 Olympiakosele ning kes vähegi riskida tahab, siin võib küll pakkuda Olympiakost sellepärast, et hea küll, kreetlased kaotasid siin viimati kaunase Žalgirisele 20-ga, kuid alles mõnivoor varem võitsid nad näiteks võõrsil just Hispaanias Vitorias sealset meeskonda. Vitoria on ka selline paras põrgukatel, kus pole külaliste üldsegi lihtne mängida, aga võitsid seal väga kindlalt 15 punktiga, nii et miks mitte nad ei võiks ka Madridis oma edu korrata seda enam, et nende kaitsemäng tõepoolest avaldab muljetu. Ning päev hiljem samamoodi Barcelona ja Vitoria koefitsiendid on suhteliselt sarnased. Sarnased siis Reali ja Olympiakose mängule? Jah, sarnaselt jah, et 1,3 kodumeeskonnal kuskil 1,3 ringis ja võõrsil siis 3,5 ringis, et sama teema jälle, kes vähegi riskida tahab, võib panna külalismeeskonna peale sellepärast, et... Ehk Vitoria sellepärast, et noh, sama teema, et... Et nad on head hoos praegu, Johannes Purussis valiti Hispaania liiga viimase vooru MVP-ks, nii et nad mängivad hästi nii Hispaania liigas kui ka Euroliigas ja see alagrupp on näidanud, et seal on absoluutselt kõik võimalik. Et kes tahab, 3,5 ei ole minu mõelest üldsegi selline paha koefitsient väikese riski jaoks. Kui euromängudest räägime, siis mainime ka ära, et Sim-Sander Vene koduklubi Kaunas Žalgiris kohtub reedel Moskva oblasti Himkiga, kellaaeg siis Eesti järgi kell 19 mäng toimub Moskvas. Ja ärme unusta ka seda, et Tartu Ülikool Rock mängib kolmapäeval siis Euroopa Cupi vahegrupi vooru eelviimast mängu Itaalia klubi Kantu vastu ja see mäng on võõrsil Itaalias ja algusaeg oli vist 21.30 või 45. Aga Martin, panustame see juurde naastes, siis NBA soovitus. Et NBA soovitus antakse küll nagu päevase nihkega, et muidu võiks öelda, et kuna kõik vaatavad San Antonio kõnnusteid mängu, et valige midagi sealt, aga kuna see mäng on saatajaks ära olnud, siis ma ütleks pigem seda, et minul ei ole Clevelandi usku.
ja ma soovitaks praegu kohe selle peale panna selle peale panuse, et Chicago Bulls tuleb Idatsoni võitjaks ja selle saab praegu tagasi paremates kontorites vähemalt 10-kordselt. Ja ma ütleme, et kui see senaarium 10 korda läbi mängida, siis ei tundu see ebatõenäoline. Aga kas sul ei ole usku 8 mängu järjest võitnud Toronto Raptorsi? Ei. Kes on ainult ühe võiduga Clevelandist maht. Nemad on üldse vahetust. Kui siin idakonverentsi seisu varrati, siis Clevelandil 30 võitu, 12 kaotust, Torontol 29 võitu ja 15 kaotust ning Chicagol on siis 25 võitu ja 18 kaotust. Ehk siis ütleme, maad on tasa teha küll, piisavalt. Aga lõpetuseks kiire välkvoor viis vabavõiset Martinilt. Et suuresti kõik ühel teemal alguses, vähemalt esimesed 3 ja siis natuke midagi muud ka. Esimese teemana, esimese 3 siis küsimusena on vabavisked teemaks. Et NBA's on nüüd uus taktika, et tee viga Drummondile. Üks viimaseid mänge oli, kus ta viskas mööda 23 vabaviset mängus, siis samas mängus 23 mööda. Ja kolmanda veerandaja esimese 9 sekundiga tehti talle vead täis. Et minu küsimus on teile, et kuidas teie seda strateegiat hindate? Kas see on mõistlik või tuleks teha reeglid selle vastu? Kohutav sellepärast, et see NBA mängud on niigi pikad. Et ütleme, kuna need on sellisel kellaajal ka, et neid kõige lihtsam võib-olla jälgida ei ole tööinimesel, et siis noh, tahes tahtmata see pikendab neid mänge, ei ole küll kuidagi hea. Muidugi, noh, ütleme, lihtne on öelda, et pane vabakad sisse ja kõik oleks korras, aga noh, see on kahjuks natuke utoopiline, et iga mänge ütleme sellise 75-80% ei viska. Mis pole reeditega keelatud, on lubatud ja rohkem ma ei ütleks selle kommentaariks midagi. Mina ütleks ka, et tõenäoliselt on need mängeid umbes 3 või 4 ja 3 või 4 mänge pärast mingit uut reeglit teha, see oleks nagu öelda Stephen Curry pärast liigutame 3 joont nagu kuhu. Ütleme nii, et hakkaku vaba viskeid õppima kas või saia naist, nii nagu pool sajandit tagasi visati ja visati väga edukalt, kui ülevalt poolt sisse ei saa seda palli. Nii et... No seal on jällegi see oht ka, et kuna NBA on nii suur selline kommertslik ettevõte, või noh, selline üritus, et siis see mängude pikenemine on ikkagi ka suur probleem, et ka Ameerikas samamoodi, et kui inimestel on valida, kas nad vaatavad korvpalli, vaatavad 2 tundi või vaatavad 2 tundi ja ütleme, noh, 45 minuti peale, et siis valitakse ikka selle esimese kasus. No jah, aga sa unustad selle ära, et seal hallis jällegi popkorni müüjate kasum tõuseb oluliselt, kui vaba vitsed rohkem visata. Pigem alkoholi vist. No alkoholi ja popkorn kõik koos. Aga teine küsimus, mida Vilja tegelikult on natukene mainis. Nimelt San Antonio Spursi peatreener Greg Popovich ütles, et Tim Duncani vise, mis on siis see lauapõrkega vise, on selline vise, mida on väga kerge ära õppida. Talt küsitis selle peale, aga noh, kui seda on väga kerge ära õppida, miks seda ei tehta? Vastus, sest see ei ole lahe. Minu küsimus nagu teile, et kuivõrd palju näiteks on selle taga asjad kinni seda saia naist ja visatagi just sellepärast, et see on lahe, et kuivõrd teie pärast, kuivõrd teile nagu tundub, et kuivõrd mängijad muretsed oma imago pärast? Ma arvan, et see peaks olema küll viimane asi, mille pärast muretseda, et kas see vise, mida ma sooritan, on lahe või mitte. No minu seisukohast on ka selline, et kui sa tahad võita, siis võida. Noh, okei, okay, NBA, selline show on seal ka kindlasti vaja, nii et seal tõesti mõeldakse selle peale ka, aga kui sa võita tahad, siis noh, ilu ei ole tähtis. Peamine on see, et sa võidad. Stiilipunkt ei anta. Stiilipunkt ei anta. Või noh, antaks, aga need ei ole. Antakse suusa hüpetes, aga mitte korvpalli. Ja kolmandana samal teemal tuli välja uuring, et NBA mängijate vabaviske protsent sõltub sellest, kas nad on enda arust saanud vabaviske õiglaselt või mitte. Ehk siis need mängijad, kes teavad, et nad on vabavisked välja petnud, viskavad rohkem mööda. Kas teie arvates loogiline või jama? Jama, täielik jama. Aga alateadus võib-olla hakkab mängima. Kalev Raama vabaviske protsent on ka sel loojal kohutav, nii et... Petavad välja siis järelikult igu, jah? Et jah, võib-olla tõesti petavad siis välja. Nii, Euroliiga managerid valisid selle poole aasta parimad mängijad. MVP-ks näiteks Nando Tecolo, kõige efektsemaks Jan Veseli ja tõusvaks täheks siis Dario Saric ja Luka Doncic. Minu küsimus teile, Eesti liigast samad 3 kategooriat. Praegu on MVP, kõige efektsem mängija ja tõusev täht.
peate linnistus hakkama mõtlema. Seegi MVP ma annaks mõnele tööli Kalevi mängijale võibolla sellepärast, et see meeskond on siin... Dominikas Milka. Pärast oma eelmist hooaega tulnud siin väga võimsalt Eesti korvpallikaardile tagasi, et siin kas tõesti Dominikas Milka on siin mõni mäng alles mänginud, aga võibolla Johnny Perhane Meskel näiteks, kes on selline... ikkagi hoiab päris hästi nende mängu koos seal ja noh, vaatab, mis sealt välja tuleb. Mis kõige efektsemaks võib-olla saab pidada mõtlema peab. Ühesõnaga ei ole, nii. Ja tõusev täht võiks olla, kes? Tõusev täht tuleb kindlasti Pärnust. Pärnul siin noore mehed suudavad... Käbin näiteks. Suudavad jah, kas siin tõesti Norman Käbin või... Mihkel Kirves ka samamoodi. Noored Valge. Jah, näiteks. Mina MVP-iks ma tooks välja sellise Valga korvialusõi juuris Alekseevsi, kes on ka meistriligas visanud keskmiselt natuke üle 18 punkti mängus, mis on kolmas näiteja. Noh, esimesed kaks on Milka ja Kõrri, kes on mänginud vastavalt viis ja ühe kohtumise. Et see, ütleme, noh, on see... Kuidas on öelda? Kvantiteet ei ole suur. Kõige efektsemaks ma nimetaks Rapla Devin Brooksi. Et tegemist on ikkagist väga-väga kiire mängumehega, ka julge mängumehega, kes julgeb, ütleme, mängu enda peale võtta ja kelle, siis ütleme, tänu kellele võib näha ka sellised efektsid korve. Ja noormängetega ka, ma arvan, et jah, see Pärnus, Käbin, Valge, Kirves, no, et keegi neist võiks selle nimetuse saada. Ja viimane on, nagu tavast on viktoriin. Rääkisime David Plattist. Küsimus tuleb samal teemal täpselt. Et Greg Popovich tuli San Antonio Spursi peatreeneriks hooajal 96-97. Alates sellest hetkest on toimunud mitu treeneri vahetust NBA-s. See number on kolmekohaline. Ma pakun, et ma panen 101. Kõigi meeskondade peale kokku. Kõigi meeskondade peale kokku. Alates 96-97 hooajast. Mitu peatreeneri vahetust on NBA-s toimunud? Kes 101 on lähemal? Kui sa niimoodi küsib, võtad 100 täpselt. Mina ütlen 201. 201 on lähemal. Õige vastus on 221. Peatreeneri vahetust alates Greg Popovichi tulekust San Antonio Spursi peatreeneriks. See ütleb nii mõndagi. See ütleb nii mõndagi, absoluutselt. Aga kui kaua püsis Alex Ferguson Manchester Unitedis? No umbes sama palju peatreeneri vahetusi ma arvan. Jah, ütleme, Inglis mälkpallis on need peatreeneri vahetusi toimunud, ma arvan, 3 korda rohkem. Aga selle lõbuse küsimusega lõpetame ka saate ära. Kõik on purgis. Ärge unustage meid jälgima SoundCloudis, samuti ka iTunesis ja ka Facebookis, kus on siis meie nii-öelda fännileht olemas. Aitäh kuulamast ja head aega! Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimast.